ああ。いや、そうね。Maybe next week. Next week? Which day? Next day is Monday. しばらくさ。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速新潟駅、途中高町、中条、千葉、豊坂に停まります。トイレは3号車、4号車、6号車にあります。車内は便器、トイレを含めまして全て禁煙です。お客様にお願いいたします。携帯電話をご使用の際は、周りのお客様のご迷惑となりませんよう、電気をご利用ください。次は坂町に停まります。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Rapid Service bound for Niigata. We will be stopping at Sakamachi, Nakajo, Shibata, and Toyosama. Restrooms are available in cars 3, 4, and 6. Please do not smoke in the street. If you use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The next stop will be Sakamachi. We wish you a pleasant journey. Thank you. ご視聴ありがとうございます。快速新潟駅で坂町到着21時26分、中条21時34分、柴田21時44分、豊坂21時58分、終点新潟には22時12分の到着です。あ
We will soon make a brief stop at Sakamachi. The stop after Sakamachi will be Nakajo.この列車は快速新潟行きです。次は中条に止まります。
回とか3次会行ってるのママなんじゃないの？やっぱ同窓もいたしね。この列車は快速新潟駅です。次は新発田に停まります。
もなく千葉の上越線中浦月岡新津方面はお乗り換えです。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。千葉からの次は豊坂に停まります。まもなく千葉からです。Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Shibata. Passengers changing to Uetsu Line, Nakauda, Tsukiyoka, and Niitsu, please transfer at this station. The stop after Shibata will be Furuosama. 石形2番線に着きます。これ線の水原方面に続きは22時5分3番線です。白新線の普通列車は新潟経由吉田行き22時ちょうどです。0番線です。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は快速新潟行きです。途中豊坂に停まります。トイレは3号車、4号車、6号車に停まります。車内は電気トイレを
含めましてすべて禁煙です。お客様にお願いいたします。閉会前後の使用の際は周りのお客様のご迷惑となりませんよう元気をご利用ください。次は豊坂に停まります。Ladies and gentlemen, welcome aboard the Rapid Service bound for Ibadan. Stopping at Toyosaka. Restrooms are available in cars 3, 4, and 6. Please do not smoke in this train. If you use a mobile phone, please go to the end sections near the doors. The next stop will be Toyosaka. We wish you a pleasant journey. Thank you. 列車の一覧のため少々停車いたします。
make a brief stop at Toyosaka. The stop after Toyosaka will be the Niigata terminal.
性の前にお下げください。新幹線改札口は自動改札になっておりますので、お一人ずつ乗車群、新幹線の入店を重ねて自動改札に入れます。なお、こちらが千代道をお持ちのお客様は、係員という改札をご利用ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。Please be sure to report your belongings with you. Passengers changing to the Shinkansen, please note that the ticket rate is automatic. Please insert all your tickets together into the ticket paying machines. If the back of any of your tickets is white, please use the star method to ticket scanner. Thank you for joining us, and we look forward to seeing you. ご乗車ありがとうございました。まもなく終点新潟です。到着ホーム5番線出口左側です。車内の忘れ物ないようお気をつけください。上越新幹線時480号越後湯沢行き22時20分、新幹線ホーム13番線です。新越線普通列車新津行き22時21分3番線です。新越線その後普通列車長岡行き22時51分5番線です。1号線内野行き22時17分4番線です。1号線その後吉田行きは22時48分3番線です。なお乗り換え列車につきましては乗り場が変更になる場合もございます。コース案内電光掲示板でご確認ください。どうぞ傘など忘れ物ないようお気をつけください。ご乗車ありがとうございました。終点新潟に到着です。5番線に着きます。出口は左側です。